Nikt cię nie wychował. Tyle lat pierdolę, jeszcze cię nie wychowali, co? Nie interesuj się. Za wcześnie go wypuszczali, co ty myślisz? Mendo ty. Ja ci odświeżę pamięć. Gdzie byłeś? Pytam cię ostatni raz. Nie tyle się mówię, co nie? Szósta między 6 a 7. Pobiłeś tam kobietę czy nie? Nie tam jej powiedziałem przed chwilą chyba, co nie? Jak kurwa nie znasz? A co to jest? Kto to kurwa jest? Kto? Ślepy jesteś? Jak się nazywa ten gościo? Mów kurwa, bo wiesz ile ci za to grozi? Nie było. Chyba mnie se tam. kurwa nie zdajesz sprawy. Nie było mnie tam. Jak się nazywa twój koleżka? Mów! Jaki koleżka, kurwa, mówię, że... Nie No mówię teraz! tak. Jak cię zaraz... Ja cię tu zaraz kurwo nauczę! Mów! Mówię zaraz! Jak Co to ode nazywa? mnie? No wypierdalaj. Mów kurwo, mów! Przyznaj się, pobiłeś? Nie było mnie tam, kurwa! Pobiłeś ją czy nie? Nie. No kurwa nie wierzę, no! Zrobimy lepszego. Puknij się kurwa w tą pałę, puknij się i przypomnij sobie. Ja nie mam czasu człowieku. Ja muszę do domu. Daj, bo wiesz, co będzie? Żona na mnie czeka, kurwa ja będę na ciebie czas tracił. Mów mi. Kurwa, kurwa, to zaraz coś otworzę. Ludzie, trzymajcie mnie, kurwa, trzymajcie mnie, kurwa, ja cię... Kurwa! Dlaczego? Ja mu przypomnę raz. Kurwa, aj, aj ty, Jezu, no kurwa, dej, gadaj, kurwa, co? No, gadaj, jak kurwa, gadaj, kurwa, jak było? Dobra, na pewno, znasz? Weź to raz, kurwa, co? Ej, Siadaj. telefon mam. Przypomniało ci się? Przypomniało mi. Pierdolę, to co ty myślisz? Wiele będzie. Pierdolę mnie tej ośle zajebane ty. Głupoty.